Salut an häerzlech wëllkomm zeréck bei Let's Play The Binding of Isaac Part Nummer 5 schonn. Ech weess net ob ech zefridde soll si mat deem komeschen Item do oder net, wat ech elo hunn, dee komeschen äh, Lasertools. Ech mengen éischter net, mä bon, dat dat gesi mer jo dann nach, wann mer e bësse méi wäit am Spill kommen. Hm. Also wieso sinn ech net iwwerzeegt dervun, mee dat kann sech jo nach alles änneren. Ah, ech hu grad irgendwie Schleim am Hals, ech weess net wouhier. So. Äh, do uewe war en Häerz, mee do komme mer net drun. Stëmmt. Äh, scheiss. Okay, oplueden schon. Voilà. Oh, fuck. Net dir. Oh, fuck, net dir. Oh Gott. Ech haassen déi Dinger, déi si wierklech scheiss. Sou, flupp, flupp, flupp. Duff, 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 duff. Oh Gott. Geil. Geilen Raum ran. Und Mushroom Damage up. Oh, cool. Mee mein Laser ist sowieso schon instant. Wie soll ich da lo, was bringt mir da noch ein Damage up? Boah, egal. Äh, nächste Keer holen ich den komischen Déier hei net méi. Dat gesäit aus wéi Stéier. Ech hu 6, ech kafen definitiv en Häerz. Definitiv, ech gi mir souguer direkt nach eent kafen, mä ja bon. So. So, kann ech net eragoen, et ass erëm een do? Nee? Okay, schued. Okay. Okay, ech wëll bal an d'Zocken agelafen. Wow, ech hunn gepackt ouni mer wéi ze doen. Dat ass eng Konscht fir sech. Well ech sinn do normalerweis Profi dran. Oh Gott. Komm, gëff mer eppes Cooles. Nee, komm schon. Obdachlosen, dat geet duer. Wheel of Fortune. Cool. Ech keng Münzen. Geil. Damit nervt net éierlech. Okay, den Ding do war definitiv scheiß, den Item. Ech huelen dee komischen Zutz do wierklech net méi. Egal. Neit Game, neit Gléck. Du nervs mech net. Du lo och net méi. So, dat war net schwéier. Duff, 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 puff. Dat war net schwéier. So, eng Bomm, merci an Äddi. Ech haasse Spannen, wéi der wësst, wéi schonn 106.000 Mol erwähnt. Nervt net. Ech treffen se ni, well ech ëmmer sou wäit vun hinnen ewech ginn an dann well ech Angscht hunn, dass se mech ugräifen. Ech hunn ech hunn ëmmer gewosst, Spannen si mega béis. Scho säit scho säit ech kleng sinn hunn ech Angscht viru Spannen. Scho säit ech kleng sinn wosst ech, dass se béis sinn. Sou, also ech hätt gären alles wat ech virdrun hat, just dee komeschen äh, Stéier-Déngen do net. Duff, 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 Scheiss, hues du näischt fir mech? Nee. Oh. Gëftbommen, okay. Cool. Oh, ein Herz. Dat han ech awer wann ech e bësse méi brauch. Duff, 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 duff. An duff, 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 duff. Firwat leckt et elo? Egal, interesséiert keen. Okay, do war mer schon. An hei erof. Nerv net. Nerv net. Da man nerv net. Boom. Oh, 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 stierf erst beim Ukënns. Boom. E Seelenherz. Eng Pëll, wou ech net weess, wat se mécht. Cool. Cool. Sou Saache weess ech ëmmer gäre virdrun, éier ech se asetzen. Dat wier fein. Ech treffen ëmmer déi scheiß Spannen ni, well wann ech ze no dru ginn, dann treffen si mech an dat wëll ech net. Du hältst direkt deng Maul, wann ech glift. Merci. Ah, okay. Hier ist ja auch nicht mega schweres. Wirklich nicht. Boom. Aus deem Grond, lo wollt ech dann op Abstand bleiwen, an wann ech, soubal ech dann méi no dru ginn, gräifen se mech un. Gesitt der, wéi soubal ech dohinner lafen. Bombsack. Äh, dat. Obwohl, doch, lo kann ech an de gëllene Raum. Dat fand ech cool. Ah, lass et geet an de gëllene Raum. Wuhu. Buff. Oh, cool. Fand ich cool. Fand ich wirklich cool. Okay, ich one-hitten de Scheiß. Nee, ich one-hitten de Scheiß nicht. Ich two-hitten de Scheiß. Oh man, das ist wie Comedy sind. Lass mich auch. Das ist spannend finde ich am meisten Angst tun. Well déi dote gesi mech net. D'Spann schéngt mech awer ze gesinn. Kéints mech net ugräifen. Du lees einfach verplangt an der Géigend ronderëm, dat fannt ech gutt. Eng Bomm an e Séilenhäerz, oh gutt. Okay. Wieso schon de Labyrinth? Ech meng sinn an engem Labyrinth. Oh, wien hätt geduecht? Bouf. Trollbomm. Zwei vun där, well si leeën mir déi aner zwou Bomme fräi. Eng da hei gëtt e Secret Room, well do ass nämlech eppes, dat gesäit mer verdächteg no engem aus. Ja, an dat probéiere mer elo mol direkt. Hei ass dach bestëmmt een. Dat war kloer, éierlech. Slow Effect. Heescht, wann ech een domadder treffen, gëtt en méi lues. Oder? Oder? Hm? Ach, ich weiß nicht. Gesehen wir ja dann. Okay, jo, gëtt wierklech méi lues, dat fand ech cool. Dat ass praktesch. Okay, ganz cool. Safety Cap. Ich gehe mal davon aus, dass dat mir äh, dass dat meng Verteidigung, also wat ech och astieche kann. Nee, okay, gëtt kee Sënn. Mee iergendeppes erhéicht dat schonn. Dat wäert schonn net schlecht sinn. Oh jo, ech schloen iech elo mat ären eegene Waffen, an zwar mat Spannennetzer. Oh jo, sinn ech net gutt. Oh, oh, oh. Puff. An e Schlëssel hanner engem Schäisshaufen. Hey, Schlëssel. Oh, d'Spill soll ophalen ze lecken. Firwat leckt dat da elo? Boom, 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 boom. Dat war net schwéier. Based Fire. Ech komm mol net drun. So, lo komm ech awer drun. Puff, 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 puff. Komm schon. Oh, Merd. Ich hab natürlich schon ein Feier getraut, oder? schonn. Ah, déi si awer definitiv net schwéier, oder? Ah, voilà. Naja, ech mengen, ech wëll ech guer net. Seelenhäerz. Oh, cool. Ganz cool. Sou, dës Ebene hu mer dann och ganz besichtegt. Da lafe mer elo halt nach bis virun d'Dier vum Bosskampf. An da gi mer awer natierlech eréischt am nächsten Deel eran, well ähm, soss wier et jo langweileg. Dat wier dann Dann hätt der jo guer näischt méi wourobber iech dir iech freeë kéint, oder? Op alle Fall kann ech jo elo schonn ufänke mech ze verabschieden. Ech soen iech Merci dass dir nogekuckt hutt. Wann et iech gefall huet wier et cool wann dir eis dat giff wësse loossen andeems einfach Kommentarer schreift oder en Daum erop oder en Daum erof wann et iech net gefall huet. Dat ass mir kënnen eis nëmme verbessere wa mir Feedback vun iech kréien. Ok op alle Fall ech sinn d'Chrissi aka Funvice, Merci dass der nogekuckt hutt a bis déi nächst Kéier. Ciao.